أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Seperti biasa, tiang ingatkan kepada jamaah, ngaji akan kita mulai. Mari kita matikan enjin kita. Mesin. Araq due de mateq, biwih kance penentang. Dendeq serminan dengan lain, kance dendeq ngeraos, kance lamun bau jaq betelah ngerokok semendaq. Karena ndeq miaq tao ngaji, lamun miaq masih ngeraos, lamun miaq masih serminan dengan lain, wajib hati ini akan mendua. Bemadu nin teparan silaq niki nggih. Nah, dawek mangkin seperti biasa. Dawek kita hadirkan hati kita ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Seperti biasa, ngaji yaq boyaq riden Neneq. Sembahyang boyaq riden Neneq. Laguq tebergantung iliq teboyaq riden Neneq lewat riden dengan toaq. Berembe tetaboyaq riden dengan toaq, dit bau gantu bantun siq kepeng, lewat doa. Dit bau sempetan beras, lewat doa. Apalagi yang sudah meninggal dunia. Karena Rasulullah mengingatkan, ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Riden Neneq araq iliq riden dengan toaq. Menggah Allah araq iliq silin dengan toaq. Sehingga dawek berdoa tadi sampun dipimpin oleh beliau, tapi kita ucapkan doa ini agar kita lebih dekat kepada orang tua dan lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. لهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ite saq paling solah adalah ilmu yang bermanfaat. Berembe yaq tentan kadi saq mauq ilmu bermanfaat, ko inget guru. Doakan guru. Sami'na wa ata'na. Kita dengar dan kita taati guru. Makanya mangkin kita berdoa dan mendoakan kepada guru-guru kita semua. Wabil khusus kepada akhinal kiram, guru kita semua, Tuan Guru Haji Mustiadi. Karena beliau saat ini kurang sehat. Mudah-mudahan beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala panjang umur. Amin. Mudahan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan murah rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta apa yang diniatkan, dicita-citakan dalam majelis, dalam yayasan ini, diberikan ridha dan kemudahan oleh Allah untuk membimbing kita, keluarga, bije jarin tiang senamian, kebahagiaan dunia dan akhirat. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Si terakhir, kesempatan berdoa seperti ini jarang terjadi. Lemaq aru lamun mau bedoe mesaq. Ini engke mengome lemaq aru niki. Kalau mangkin kita bersatu, besopoq angen niat di majelis taklim, tempat yang paling mulia, kita berdoa hari ini. Mudah-mudahan tiang pelinggih senamian saq hadir jelo niki, pertama, kade saq teicanin bahagia irup dunia dan akhirat. Amin. Si kedua, lamun araq sakit, mudah-mudahan teicanin sehat sembuh siq Allah Subhanahu wa Taala. Kade saq teicanin umur panjang yang barokah, rezeki lueq luas dan barokah, sehat barokah, serta piran pun temate tetap dalam keadaan iman Islam, tauhid, marifat. Bisyiril Fatihah. Silaq mangkin kita bertasbih, bertahmid, berzikir kepada Allah. Mudah-mudahan yang sedang susah supaya hatinya senang, yang sedang gelisah, kadin sangkah gelisah, mari kita hadirkan hati dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang dewek hormati, muliakan, takzimi, ahinal kiram, Tuan Guru Haji Mustiadi, hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin. Mudah-mudahan beliau dengan keluarga senantiasa dalam lindungan Allah dan diberikan kemudahan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kodean volumen, Tuan. Tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis, Rasulullah mengingatkan kepada Sayyidina Ali. Laeq Rasulullah Sayyidina Ali tan wah bebase, tetapi hari ini tiang sampaikan kepada pelungguh de senamian. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ini menjadi getaran bagi hati pelungguh de senamian, membuka pikiran pelungguh de senamian. Ternyata kita diberikan hidup oleh Allah bukan untuk main-main. Teperomboq umur misi neneq, ndeq miaq tebeng bejoraq isiq neneq. Napi basen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, Wahai Sayyidina Ali, ma min yaumin jadid, setiap jelo baru. Misal mangkin Kemis, lemaq aru tepedait kance jelo Jumat. Uiq jelo Jumat, tepedait kance jelo Kemis. Ma min yaumin jadid, setiap pembedait kance jelo baru. Demen bedait, laguq ndeq tuah. Kelemaq subuh ndeq muah kena alhamdulillah, meleng langsung rarat. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Illa wa yaqulu." Demen kenjelo bedait, lemaq aru jelo Jumat, jelo no ye tao ngeraos. Jumat ngeraos, Sabtu ngeraos, jelo Ahad ngeraos. Laguq ite kan pinaq diriq gedok. Seolah-olah tidak ada yang berbicara, jamaah. Napi unin jelo niki, jamaah? Ya ibnu Adam, ana yaumun jadid. Oi, anak Adam, aku ni jelo baru. Enget-enget, aku saq memendeng bilang jelo leq Neneq. Mudahan bedait kance jelo Senen. Mudahan bedait kance jelo Selase. Mudahan bedait kance jelo Kemis. Nani ite wah bedait. Nani ite wah bedait, unin tekene. Baraq ite saq bedoe. Mudah-mudahan bedoe bejodoh kance Imuk. Mudahan bejodoh kance Idi, unin bedoe. Demen wah bejodoh, memboye nendoang. Kire-kire ndeq nang ngamuk Imuk. Demen wah merariq, ndeq wah tegel-tegel lah kakaq. Laeq jaq mele doang, unin silaq jamaah. Apa katanya jamaah? Napi unin jelo, demen bedait kance jelo, apa katanya jamaah? Ana yaumin jadid, aku ni jelo baru. Wa ala amalika syahidun. Dait enget-enget, ape saq mem gaweq jelo ni, aku jari saksi. Demen kelemaq ndeq sembahyang subuh, ndeq mulaq teketuanan juk dengan lain. Wah tebaraqan misi jelo no. Eh, ne, Allah. Jelo Senen, ndeq sembahyang. Tebaraqan lemaq. Ni aku jelo Selase. Ape wan gaweq jelo Selase? Ndeq wah lalo ibadah. Tebaraqan lemaq siq Neneq. Apik-apik. Jangan kita bilang ndak ada saksi. Hari ini juga jadi saksi. Jelo Kemis ape men gaweq? Jam 10 sampai jam 1. Lalo ngaji, ya Allah. Ken ngome tebaraqan? Ken ngome, ya Allah. Liman dengan ngaji pinaq diriqn bongeng. Tebaraqan misi Neneq. Muapik-apik. Sehingga jamaah, fanzur maza taf'al. Muq enget serminan. Base Bodak ya kadu serminan, teliti, gitaq-gitaq. Ape saq mem gaweq jelo no? Ndeq tuah berpikir, gaweq jaq gaweq, ndeq jaq ndeq. Jelo subuh ape gaweq, jam 7 ape gaweq, jam 8 ape gaweq, jam 9 ape gaweq. Maza taf'al, inni syahidun. Ape mem gaweq? Aku siap jari saksi. Makanya dawek. Kita berminta kepada Allah umur panjang, badan sehat, nyanter lilem lamun nyandiq kadun ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enget-enget jamaah. Ibu. Bapak. Hei. Ni bapak ngangguk-ngangguk doang, ni mele ngangguk doang. Kenapa, Pak? Ingat-ingat, pada saatnya nanti, lamun nyandiq kadu nikmat Allah ini akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin tiang cerita di salah satu majelis, araq sopoq kanak, ye ngendeng montor leq amaqan. "Amaq." "Ape?" "Meleq montor." "Beliaq montor, Amaq." "Jari apaq, Amaq?" "Jari yaq kadu sekolah." "Amaq, beliaq montor, yaq kadun sekolah." Malam pertama minta, Malam kedua minta. Ai, silaq. Sambil jalankan dulu silaq. Kita beristighfar kepada Allah biar tidak terganggu silaq. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Bareng-bareng jamaah. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Bareng. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan ibu bapak yang bersedekah pagi ini, apapun niat pelungguh senamian, diredoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada yang punya uang, jangan disimpan. Titip saja sebagai amal. Iye lemaq setiap beli nasi tu alam kubur. Iye semiaq beli jilbab leq alam kubur. Iye semiaq beli kincu leq alam kubur lemaq niki nggih. Nah, silahkan dijalankan jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kanak niki bilang jelo nendeng kepeng, endeng eleq amaq, belian montor amaq. Jari apaq? Ya kadu sekolah. Malam pertama minta ndak dikasih. Malam kedua ndak dikasih. Karena yaq kadu sekolah, si kereng laloq ngendeng, tebelian isiq amaqan. Aoq anak, belian, Vario belian. Tebelian Vario siq amaqan yaq jari kadun sekolah. Karena lelah laloq ngendeng. Tebelian siq amaqan, mun kadun sekolah seminggu. Demen wah 2 minggu, engkah kadun sekolah, mun kadun laloq midang. Kira-kira sili ndeq amaqan? Sili ndeq amaqan? Nah, apa yang terjadi? Montor niki tecabut isiq amaqan. Lamun ndeq kadun sekolah jaq, adeq ente bale, lauq jualan. Karena ngendeng aku yang kadun sekolah, ternyata mun kadun laloq midang. Nah, beginilah pelungguh de senamian, minta kepada Allah. Apa bahasa? Mudah-mudahan panjang umur. Ya kadun laloq ibadah. Kadun laloq ngaji. Tepebelo umur misi neneq karena bilang jelo laloq ngendeng. Iye doang uni, panjang umur, panjang umur. Tetebe umur panjang siq Allah. Ndeq em kadun ibadah, tecabut temi siq neneq. Apik-apik. Satoaq-toaq wah ngendeng panjang umur, ndeq em kadun ibadah, dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur yang pelungguh senamian. Mohon kepada Allah karena ko hilap kepada Allah, ingkar janji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngendeng em sehat eleq neneq, mudah-mudahan sehat. Teteben sehat siq neneq. Em kadun laloq ibadah basep. Ndeq em kadun ibadah, langsung tepesakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna azabi lasyadid. Enget-enget azab sangat pedih manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu lueq dengan ngendeng juk Allah nunas, mudah-mudahan lueq rezeki. Ya kadun besedekah. Goyo mah besedekah. Timan liwat pencelengan di naraq bae rumah nguit-nguit sekediq. Akhir rezeki dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mangkin pelungguh senamian yang teicanin umur panjang, teicanin awak sehat, teicanin awak rezeki, kadunen laun tebait tenisi Neneq. Laun menggah Allah. Karena lamun wah menggah Allah, tidak ada yang bisa menahan, jamaah. Kalau Allah sudah murka, tidak ada bisa yang menahan pelungguh senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di dalam hadis juga disebutkan, kadin saq ite saq toaq-toaq irup leq dunie niki, bilang jelo pesolah amal. Lemaq aru bedait pacuan sembahyang, elat bedait pacuan ibadah, elat bedait loeqan istighfar, elat bedait loeqan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ie pade penzikir jelo ni kance lemaq aru, ndeqman termasuk dengan saq bahagie, jamaah. Bilang jelo sere pacu, bilang jelo sere pacu, bilang jelo sere pacu. Karena napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa asyarru minhu man zahaba awwalu umrihi ghaflah wa akhiruhu kasalun an taatillahi ta'ala." Dengan saq paling lengeq eleq dunie ni. Kari sekali, dengan saq paling lengeq eleq dunie niki adalah dengan saq kenyeken bajang ndeq nuah ibadah, demen toaq malas. Ye ken saq bajang ndeq nuah be lalo ngaji. Sin nemin. Saq mame sin midang. Goyo maraq angen lalo ngaji sin. Brr, brr. Rarat toto lain. Tetapi ingat, bolehlah kau malas waktu muda. Tetapi kenyekem toaq, dendeq malas. Adeq selapuq wah bejigar, baik jikir saq bajang. Laguq demen wah toaq, dendeq malas. Wah toaq loh, Pak. Ibu. Wah toaq ang. Toaq ang. No, menakuq diri. Ilaq. Oi, bapak-bapak buah rokok wah toaq, Pak. Lamun wah toaq engkah malas. Karena orang paling jelek di dunia ini adalah manusia saq kenyeken bajang bejigar. Demen toaq malas. Aneh adeq mangkin jaq tiwat repo-repo lampaq. Lalo ngaji, ndeq semel wah toaq. Lalo berjamaah, ndeq semel wah toaq. Dendeq malas, adeq bajang-bajang malas. Laguq ite saq wah toaq, dendeq bae malas. Siapa tahu besok pagi kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mangkin di pengajian, saya ingatkan jamaah. Dendeq berpikir lemaq aru ape jari kandoq, oh. Ngoi. Dendeq berpikir bareh ape siq miaq beli meno-meni. Mangkin berpikir, kontek tan berpikir mangkin. Tapi pikiran ini, insya Allah, lamun yaq kadu pikiran niki, kita akan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi unit berpikir mangkin? Hasibu anfusakum qablal maut. Iye basen agame. Silaq yaq peririq hisab diriq senditman mati. Ape yaq tuni? Kire-kire andeng amate lemaq aru, ape jari sangu? Ndeq tuah berpikir meno. Mangkin berpikir kire-kire andeng amate bareh. Dendeq lemaq aru bareh niki silaq. Ape yaq jari sangu? Wah solah ndeq sangu, jamaah. Kita tidak pernah berpikir selama ini, jamaah. Hei, lamun dunie jaq kekarum persiapan. En lalo tetenaq ziarah juk tu Batu Layar. Lemaq jelo Ahad. Eleq nani, eleq pinaq pesor. Araq saq eleq nani, eleq paleq manok. Jari ape? Teduq-teduq lalo juk Batu Layar. Ini jamaah. Nikilah kita mangkin. Kire-kire ande tiaq mate lemaq aru, wah ndeq persiapan sangu jelo ni. Seperti kita mempersiapkan mau jalan-jalan. Karena apa, jamaah? "Al-mu'minu la yamutunu bal hum yunqalun," manik Rasulullah sallam. Dengan beriman no ndeqn mate, laguq ie pindah, ie lalo jalan-jalan. Barang tam saq lalo juk Batu Layar, barang tam tejauq juk Makam Ketaq. Oi, saq solah-solah. Iliq nani, iliq singgaq jilbab, ni bedoe jilbab pun ini silaq. Ni saq solah yaq kadu silaq. Nah, inilah mangkin pelungguh senamian, persiapkan itu dengan amal ibadah dan senantiasa fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebajikan sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena selapuq ta mate. Ande ndeq mate timaq jaq ndeq ngaji, mekembeq nendang. Nah, niki silaq. Persiapkan itu dengan banyak datang ngaji. Kalau ada uang lebih, sedekahkan. Kalau ada tenaga, datang ngaji. Karena wabadiru bil amali soleh qabla an tusgil. Gawe amal soleh sendeq mam repot. Uiq nu sepi karena lueq dengan begabah. Mangkin lamun tuan ka begabah, ya kita datang. Saat kita begabah, boleh kita tidak ngaji karena kembeqin. Ndeq naraq ya jari nasiq lamun kan ndeq lo begabah. Ada saatnya kita kerjakan dunia, ada saatnya kita kerjakan akhirat. Inilah cara tiang senamian agar diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga mangkin kedung saq tetep ngaji, kedung saq tetep gawe ibadah, yaq jauhi enem perkara yang merusak amal pelungguh de senamian. Sai-sai gawe saq enem niki, berembe-rembe kepacu ngaji, berembe-rembe kepacu ngaji sembahyang, berembe-rembe kepacu ibadah, amal pelungguh de senamian bisa hilang. Lalom ngaji, ndeq naraq mauq, embek doang bereh-ereh. Ngangkut doang lampaq. Mangkin peririq diriq. Enem perbuatan silahkan jauhi, kedung saq rajin ngaji, kedung saq rajin ibadah. Lemaq neneq saq negur leq neneq, "Kok rajin ngaji neneq, ndeq naraq isi amal sekediq-kediq. Kok rajin sembahyang neneq, ndeq naraq mauq sekediq-kediq." Kembeq araq mem gawe amalan yang bisa merusakkan amal pelungguh de senamian. Napi katanya jamaah? Ruwiya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Sittatu asya tuhbitul a'mal." Sai-sai gawe enem niki wajib telang amalem. Sede amalem. Ndeq naraq yaq mauq, ndeq naraq upaq. Nah, silaq mangkin, at bareng-bareng jauhi kade saq upaq ndeq lalo, upaq ndeq sede. Dendeq saq lelah doang, ndeq minta wayet bebayah, wah ndeq naraq. Inget-inget, jauhi, Bu, nggih. Ibu, jauhi nggih. Nani sai-sai saq wah gaweq ni mulai jelo ni meno gaweqn. Kadin saq amal bersih diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget-inget ni. Ini saq ngaji doang, laguq masih gaweqn, amal ibu bapak bisa hilang. Masya Allah, pelan-pelan. Tiang agak ngaji panjang mangkin niki. Nah, beliau datang niki, subhanallah. Selamat datang kepada ahinal kiram, Ustadz Adung. Lah, beliau hadir niki, silaq nggih. Silaq kita sambut dengan salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli. Sehat. Allah. Daun, daun, ampura nggih. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pira, Ibu? Pira? Tengan sekeq tak ya bahas. Adeq beliau murian. Insyaallah tengkah ngaji 1.30 nggih. Ndeq de lapah. Imam jaq bedayaq nggih, biung ni silaq niki nggih, taun ndeq lapah silaq niki nggih. Siq penembe. Napi yang merusak amal itu, jamaah? Istighalu bi uyubil khalqi. Repot, sibuk urus kekurangan dengan lain. Sai-sai girang raos dengan, ni naraq kene ngaji. Nah, nin ngaji, oleq raos dengan. Bahkan araq kenyeken ngaji pun raos dengan. Dia ni. Hah? Ni, apa tu ni, ndeq bani tero ni silaq niki. Kenyeken ngaji. Ni, nah. Meno gaweqn. Engkah raos dengan. Karena ite kurang, nie kurang, ite kurang. Ni la ilah, ni naraq pahale ngaji, Bu. Ibu. Ni naraq mauq, Om. Meno gaweqn. Yang pogirang sugulan dengan nine ndin tao ndeq ngeraos. Hei. Toaq-toaq, wah. Timaq toaq laguq masih sehat tu ni. Ni ya, wah, modal wah kere tu ni silaq niki. Bekapik, di taun ndeq, mu silaq mangkin. Kedung saq ngaji, ayahanda kedung saq ngaji, meno taraos. Kadus engkah raos, pengulu engkah raos. Adeqin bae lampaq, biarkan dia berjalan apa adanya. Inilah ketenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi manik Rasulullah sallam, sai-sai girang raos dengan, lam yamut hatta tamalu, ndeq mah mate lamun ndeq man dait ape ni meraos dengan. Inget-inget. Pertame, ni naraq kene ibadah. Kedue, ndeq mah mate lamun ndeq man dait ape ni meraos dengan. Meno gaweq. Nape siq mauq raos dengan? Besuh meno. Besuh, Ibu. Meno demen no. Silaq, meno taq gaweq silaq niki nggih, meno silaq nggih. Lemaq bae belo, kontek-kontek. Belo pengesaq laguq lemaq araq beliau niki. Ak sebisan enam niki silaq nggih. Yang kedua, jamaah, napi wa qaswatul qalbi. Keras hati. Keras. Ni araq nine keras hati nen. Mbe laik, mbe laik mele, uni nen. Padahal semame nen ketua nen. Saran dengan keras hati, wah mele. Kembe, kembe, uninan. Sai-sai keras ate. Bapak-bapak araq keras ate? Ini araq ni tegene sibuk ni. Tao bedaya. Meno taq keras ate, lembut hati, lembut. Berembetan dengan kanak, hargai, sayangi, saq toaqan, hormati. Eleq semamet, kakanda unin dengan. Uang kena kakanda. Iye, lembut ate. Masya Allah. Burhan aran semamene, Bur unin empun. Kabur unin dengan, kakaq unin dengan sekediq. Ni muah baik kena I love you leq semame meno. Mulai lembut, mulai lembut. Engkah girang siliq kanak. Engkah girang kerumun semamet. Karena dengan nine ni, maap niki saya bukan singgung. Ye girang ngerumun. Girang di, Bu? Meno menggawean. Meno silaq meno ane lamun ndeq patiq semamem. Pinaat kupi unin semamem. Nyamut bae ndeq kerumun. Ndeq kerumun dose. Dose, dose, dose. Ndeq araq kene lalo ngaji. Jelas, Ibu? Ande meriq no sebanget. Ndeq kene ndeq dose. Melem kupi si meriq lalo. Emah, uni semprakan. Nah, silaq niki nggih, jangan keras hati, lembut hati. Bagaimana cara melembut hati? Banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berzikir, berzikir, dan berzikir kepada Allah. Insya Allah akan menjadi lembut. Makanya ayahanda, insya Allah, lamun dengah pengajian ni, jaq engkah sili silaq niki. Ibunda pun engkah sili. Lembut hati kalau ingin diterima ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, hubbud dunia. Terlalu cinta kepada dunia. Jangan terlalu cinta kepada dunia, karena wajib dia berpisah. Araq dengan beli montor, kelemaq ndeqman sembahyang, enggan menosoq montor doang. Ndeqman sembahyang, osoq montor. Terlalu cinta kepada dunia. Engkah pelit laloq, mbe cirin dengan cinta kepada dunia. Dia pelit, Bu. Singgaq montor, ndeqne beng. Beng, batur, jangan terlalu cinta, karena ini titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih dia. Jangan terlalu cinta, karena kita akan berpisah dengan dunia ini. Berembe pun pegawean, jangan, napi aran, jangan sampai lali beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja. Yang selanjutnya, jamaah, wa qillatil haya'i, sekediq lile. Sai-sai sekediq lile, amal ibadahnya dihapus. Sai saq harus lueq lilen, ite saq wah toaq. Apet lilaan? Lile toaq. Lile toaq, wah silaq. Kadang-kadang side naraq lile, semelem bekincu. Semelem boye kecimol. Hei, Ibu. Meno gawen. Muri-muri eleq ni te paling julu to. Astagfirullahalazim. Mangkin silaq banyak malu. Aku ni wah toaq, lile toaq, engkah kagaweqen. Tetenaq lalo ngaji ndeq semelen ndeq wah toaq. Tetenaq berjamaah ndeq semelen ndeq wah toaq. Banyak malu. Minimal malu kepada Allah dan malu terhadap diri kita sendiri. Setoaq-toaq ni lile, engkah baleq-baleq kuah toaqan. Lile. Toaq melen merariq doang. Ampure, ampure. Leq muri ni tersinggung, nggih. Ndeq sini aja masih bajang, te niki silaq, nggih. Masya Allah. Nah, silaq. Banyak malu. Banyak malu. Lueqan lile silaq mangkin, lueqan lile silaq jamaah. Yang selanjutnya, wa tulul amal, lueq kemeleq. Din, tu, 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 kemeleq meleq dunie ni. Bedowe jilbab telu mele empat. Angkaq ie ne kene ibu ente bale. Lamun araq ruen tukang kredit, dendeq ben tame. Taoq ndeq ngerayu tukang kredit ni, anu murah, telu kali seminggu ni nan. Laguq siq peneng jari dengan mame tekreditan. Jilbab wah araq, tie Rabbani merek, ni Rabbana uni nan. Araq doang, uni tedayaq-dayaq siq tukang kredit niki silaq. Kak Dede, meno cukup sudah. Punya jilbab, ape ruen, ape rase, kita terima mangkin. Jangan terlalu banyak angan-angan, kemeleq, ya sudahlah. Bedoe senine sekeq, iye wah silaq niki nggih. Laguq lamun araq jodoh maraq beliau, jaq terimaan silaq niki nggih. Kembe silaq niki. Jangan terlalu banyak keinginan di dunia niki. Di nini tutu-tutu kemeleq, jamaah. Karena tiang ingatkan pelungguh mangkin. Berembe-rembe kesibuk, om, tetep yaq tame araq sesuap nasi. Berembe-rembe kelueq jilbab, om, araq sekeq yaq mekadu. Berembe-rembe kelueq kelambi, araq sekeq mekadu, due siq kelambi dalem. Lamun ibu due siq BH. Lamun dengan bekelambi lebih dari telu, jogang. Silaq bae siq lueq jilbab muq telu kadu. Emben beromboq, emben beromboq. Nu jogang marang. Sekeq doang mekadu. Sekeq doang mekadu ibu bapak. Timaq lueq sorban, mano lime kadu mun ndeq tekene jogang anu. Nah, silaq mangkin. Jangan terlalu banyak angan-angan. Terima. Manok, gerupuk, lamun wah liwat lete pade yaq rue ni jamaah. Agar kita pahami hari ini, jangan terlalu banyak angan-angan dalam hidup ini. Cukup sudah mbe ruen, mbe rasen, menerima apa yang diberikan oleh Allah kepada kita. Ane syukur sehat, bismillah. Syukur panjang umur. Tao lalo ngaji, masalah ape yaq mekadu, jangan pernah memandang itu. Yang penting hadir di majelis taklim dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah, wa zulmun la yantahi. Zalimi dengan di niniq tutuq-tutuq. Bejigar di niniq tutuq-tutuq. Bajang bejigar, toaq sere bejigar. Toaq raos dengan, sere toaq raos dengan. Lamun niki ndeq araq perubahan, maka pelungguh de senamian sama artinya timam lalo ngaji, ndeq araq yaq mauq amal lalo ngaji. Timam lalo ibadah, ndeq araq amal yaq mauq lalo ibadah, jamaah. Sehingga silaq, enem-enemnya ini mulai kita hargai, mulai kita jauhi, agar kita senantiasa amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga mangkin berembe yaq tentan tiang pelinggih senamian, kade saq tao bahagie dunie dan akhirat. Allah berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaq diriq, jagaq keluargem daripada masuk api neraka atau hidup sengsara. Berembe yaq tentan? Ibu kasih peringatan kepada bapak untuk ibadah. Bapak ajak istri ibadah. Kali sekali, bapak tenaq seninem ngaji, tenaq seninem berjamaah. Karena lueq dengan jaman nani senine nyunjut mesaqan. Semame nganggur ileq Bali. Berembe tame-tame surge bareng. Seninem doang mem lalo suruq ngaji. Semame jaq ndeq uwah ngaji. Araq berbede malik, semame jaq nyunjut, senine jaq mun suruq meriap. Lamun jelo Kemis, bareng-bareng lampaq agar kita sama-sama bahagia. Karena kembeq jamaah, lamun timpang salah sekeq, jangan harap diberikan bahagia oleh Allah. Pokon sekeq doang, semamen pacu, seninen bejigar, wajib pem susah. Semame pacu ngaji, oleq ndeq araq nasi, ngamuk semame. Senine pacu, semame bejigar, ndeq tenang jari dengan nine. Sehingga ape basen dengan toaq? Lamun mele lueq amal, lueq rezeki, dengan nine kance dengan mame harus seia sekata. Kadin saq pade angen lalo ngaji, pade angen ibadah, pade angen boyaq rezeki, wajib sukses. Karena kembeq napi basen dengan toaq? Dengan mame ibarat pemancing, dengan nine ibarat bosang. Kari sekali, dengan mame ibarat pemancing, dengan nine ibarat bosaq. Berembe-rembe pendampuk dengan mame, laguq senine boros. Ndeq bedoe kepeng. Eni, lalo be makan eto laguq senine tutulen brum, brum, brum. Menin doang kadu montor. Ludes harte, ludes amal, ndeq bahagie. Laguq senine engko teliti, ngaji pacu, laguq semame ndeq tao mancing. Meken ndeq nuah, ngaji ndeq nuah. Ape kene jari mame? Taek doang tama tao. Allah, silaq mangkin kadin saq semame dampuk, senine bosang solah. Maknanya apa? Senine rajin berdoa, suami rajin ibadah. Maiq angen, jamaah. Tenang, tirup jari dengan nine, semamet pacu. Anu maiq angen. Timaq lengeq-lengeq. Ni gagah doang laguq bejigar jari kapaq tenoq. Laguq lamun bagu jaq saq gagah pacu baraq beliau niki silaq nggih. Iye boyaq niki silaq nggih. Nah, iye boyaq niki silaq. Lamun tiang jaq dendeq boyaq karena dibani merariq malik jamaah niki kan. Dendeq boyaq lamun tiang jaq niki nggih. Nah, silaq niki kadin saq jelas hari ini perbaiki amal pelungguh senamian lewat ajak suami ibadah, ajak istri ibadah, dan ajak anak-anak ibadah. Karena sai-sai leq dalem sopoq bale araq sembahyang, araq anak ndeq ibadah, am tecabut keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senine ndeq sembahyang, am tecabut keberkahan siq Allah. Semame ndeq sembahyang, am tecabut keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lamun bedoe kanak bajang, suruq sembahyang aru-aru. Semame melambatan sembahyang, suruq sembahyang, kadis saq bareng-bareng teicanin keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang kita cari dalam hidup ini adalah barokah dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe yaq tentan, seia sekata dalam cinta dan dalam amal soleh. Kali sekali niki, seia sekata dalam cinta dan amal soleh. Dendeq saq kene I love you laguq sembahyang ndeq. Ah, niki silaq. Kadin saq, yes, I love you kepada saya dan I love you kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan tiang sudah tepat jam 12, nanti dilanjutkan oleh beliau, jamaah. Dilanjutkan oleh beliau pengajian ini, dan insya Allah tadi tiang pikir beliau ndak datang, saya mau ceramah sampai jam 1 mule jamaah niki nggih. Tapi ada beliau pada setengah-setengah, dan mudah-mudahan ini pengajian kita ingat hari ini, mudah-mudahan kesimpulan daripada pengajian niki. Apa kesimpulan jamaah? Bilang jelo bedait kance jelo baru, berpikir, "Wa maza taf'al?" Apa menggawe jelo no? Tetap berpikir, apa megawe jelo ni? Sere solahkah atau sere lengeq jamaah? Si kedua, berpikir hari ini, andeng kamate bareh, andeng kamate lemaq aru, apa yaq jari sangu? Wah solah atau wah lengeq? Enggak-enggak niki jamaah. Pelungguh kan pinaq pesor, tentu saq tegeng-tegeng, kadin ndeq bansu dateng to makam ketaq. Kadin ndeq bansu dateng Batu Layar. Nah, silaq pesolah amal, kadin saq ndeq bansu lemaq demit mate leq dalem kubur jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Taala, yang perlu dijauhi itu ada enam. Yang pertama, pelinggih senamian, yang perlu dijauhi oleh tiang pelinggih senamian niki ada enam. Yang pertama adalah tiang pelinggih senamian, kaswatul qalbi, keras ati jamaah. Yang kedua, istighalu bi uyubil khalqi, sibuk dengan urus orang lain. Dendeq lalo boyaq salaq dengan lain, dendeq lalo boyaq aib dengan lain. Mari kita cari aib diri sendiri. Yang ketiga, jamaah, wa hubbud dunya, terlalu cinta kepada dunia. Adeq dunia ni wajib tiaq berpisah, sehingga cintai dia setengah-setengah, jamaah. Taruh dunia di dalam tangan, tapi jangan di dalam hati, jamaah. Cukup hati ini milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, jamaah, wa qillatul hayat, silaq mangkin mulai lueq-lueq lile. Minimal lile saq entat wah toaq. Lile ndeq semal maksiat wah toaq, ndeq semal ndeq lalo ngaji wah toaq. Yang selanjutnya adalah tulul amal, belo kemeleq. Dendeq lueq laloq kemeleq, mbe ruen, mbe rasen, itulah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir adalah wa zulmun la yantahi, dengan saq ndeq niniq-niniq tutuq bejigar. Eleq laeq en bejigar, sampe toaq ndeq niniq engkah bejigar. Ie dengan saq ndeq naraq kenen lalo ngaji jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, yang terakhir adalah manusie saq paling lengeq adalah manusie kenyeken bajang ndeq nuah ibadah, demen toaq males. Ah, ni manusie saq paling lengeq niki silaq. Kenyeken bajang bejigar, demen toaq males. Nah, mangkin silaq adeq bejigar masa lalu, tapi hari ini kita diberikan sari'u ila magfiratin min rabbik, aruan tat gawe amal soleh, sendeq teman tebait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum tiang tutup, tiang pribadi mengundang bapak-bapak dan ibu-ibu untuk menghadiri majelis taklim yang ada di Sunting besok hari Sabtu pagi jam 10 dalam rangka ulang tahun majelis taklim yang tiang bina di sana, nggih. Siapa tahu pelungguh ada kesempatan hari Sabtu niki Sunting jam 10. Insyaallah tiang sendiri yang akan hadir di sana nanti. Kita sama-sama menyambut tahun baru Hijrah. Kali sekali, sambil menyambut tahun baru Hijrah, tutup ya zikir, istighfar dan berdoa kepada Allah di akhir tahun, kadin seawal awal tahun itu kita lebih barokah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi, Bunda? Ndak sore, pagi. Pagi niki nggih. Pagi besok silahkan yang datang ke Sundak, silahkan Sundak, jangan bingung niki. Cuma tiang mengundang pelungguh, ada yang sempat hadir, silahkan hadir. Tiang undang pelungguh. Nah, kalau besok Jumat ya tetap di rumah tiang niki nggih. Jumat sore ba'da solat asar leq balen tiang, tetap lamun niki jaq ndeq nuah betelah pada barak niki setiap Jumat sore. Nah, dawek jangan bingung, dawek lemaq, mudah-mudahan berdoa mbe-mbe lumbar ngaji, tetap ngaji, yang penting tiang sudah menyampaikan amanat. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.